صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай шийна чухь долаш йола ха Дала беркате яь ха я. Пайхамар шийна чухь ваь ха я, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иштта еза ха йоагӀаш хилча, массаза вайна хоза хеташ, вай дега салоӀам хулаш долча бахьанех бахьана дар, вайна юкъе цхьа моллагӀа долаш дола дика хӀама де вай аьттув баьлча. ХӀанз тахан мовлат бетта чухь да вай, вай хьехам дӀаболабалехьа, цхьа хӀама аргдар аз, вай маьждиге имам дилла хьавена, саго имам дилла. Из имам дилла хьавоалаваьр Ӏумар ва. Ӏумара из къахьийга децар, из воагӀаргвацар. Иштта Ахьмад яхаш ва Паршийнаькъан. Из къа а хьийга, моттиг яь, цо болх баьб. Цхьаькха цун даьга имам диллийта хиннад цар, Макшарип аьнна цӀи а тилла, укхаза ба уж кагий нах, хьаоттабел, мича бар уж? Мича вахар ва из, хӀа? ШоллагӀвар Бамби, хӀа. ИбрахӀима моттиг енна хоза да, тӀехьашкахь ба уж, кхы безац уж, кхоачам ба. КӀаьнкас хоза имам дилла моттиг яьй. Дала ший духьа долда. Из имам диллар Дала къоабал долда. Цхьан сагага имам диллийтар, цхьан саго вай маьждиге хьавена имам диллар а вайна доккха совгӀат да из. Цу кӀаьнкас Мухьаммад-Расул аьнна цӀи тилла со йоах. Дала беркате волва из. Ӏумар, хьагӀаттал цхьа ши дош ала, Ӏумаро къахьийгад уж хьабоалабеш, сехана денз цхьа из моттиг еш вар ер. Ер зӀамсаг Ӏовлий ЦӀечой ИбрахӀим яхаш ва, Ӏийса ва, из волча хьавена цу кӀезига фусам енна, чуийца вай болх бе хьавена ва из, хьавоагӀаш хьона, даи воӀи. ТӀаккха вай мохк ба нах а, вай Ӏадата гӀулакхаш а цхьа дукха деза денна, даиман укхаза Ӏергвар со аьнна нигат даьд цо. ТӀаккха йо, цхьа кирпишка хьамел ховш саг ва, сона цӀа деттад цо. ТӀаккха болх беш дохкаш цхьацца хабар дувцаш, вайна Ӏадаташ хьоадеш, дин хьоадеш, иштта из даь цхьа шу хьалха. Цу дас, иштта Ӏумар имам дилладар аз, бусалба ди хьаэцаргдар аз шун Ӏадат, хоза хет сона аьнна, иштта имам диллад цо саго, дас. Дала къоабал долда. Цул тӀехьагӀа юха цун цхьа воӀ вар, из воӀ 15-16 шу даьнна воӀ ва, кхы дезалхо кхы хӀама дац цун. Цул тӀехьагӀа иштта каст-каста Даьлага дуӀа дора аз, йоах, иштта са воӀ имане воалавелахь, иштта бусалба дина чу вайталахь ер яхаш, низ ца беш, ший тӀаваьча чӀоагӀа чам болаш, Даьлага дехаш вар со, йоах. Юха хӀанз цкъа шозза аьннад цунга, йоах, кӀаьнко, иштта шийгара дола хоза гӀулакх аз аьннад цига, хьай хоза гӀулакх дӀахьокх, цӀено хьокх, хоза дар хьокх, тӀаккха шун ший дукха дезал да хьона аьнна. Шозза хоза иштта кӀаьнко имам дилладар аз аьнна. Юха цо шийга аьлча, аз низ баь дулдоацаш, ший иштта имам дилладар аз, бусалба ди хьатӀаэцаргдар аз аьнна, аьннадар цо. Юха иштта хьавена хӀанз воӀо имам диллад цун. Вай цига даиман бахаргба аьнна хьабаьхка ба уж, да, воӀ, хоза оамал дика нах ба. Иштта Дала беркате долда цун. Дала ший духьа. Дала дика хӀама хьа мел даьр ший духьа даь волва вайх. Дала къоабал долда из. Дала цун иман вай иманашта тоадолда. Вай пайхамар ваьча хана чухь да вай. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан пайхамар ваьча хана чухь вай вӀашагӀдетталар дукхагӀа да вай, мовлат дешар дукхагӀа да вай. Вай дешаш мел дола мовлаташ Дала къоабал долда вай. Вай луш дола сагӀа Дала къоабал долда вай. Укх мархий бетти, мовлат бетти вай дика хӀама совдаьккхача, адам Даьла везаргахьа, пайхамар везаргахьа совдаьлча, из асар юхе да сий кхыча хана чухь тоалуш адам дӀадода. Дала укх бетта чухь пайхамар везаргахьа, сий долаш вола АллахӀ везаргахьа, вай вӀаший дукха дезаргахьа иманаш тоадолда вай. إن دخول الجنة, ялсмале вахар саг, غاية كل مؤمن ومؤمنة, иман дилла мел волаш вола саго, маӀа саго, кхалсаго, лохаш долча хӀаман ахире гӀаят ялсмале вахар да. ومطلب كل مسلم ومسلمة, бусалба мел волча маӀача саго, кхалсаго лохаш дола хӀама малагӀа да? Ялсмале вахар. Ялсмале дахар ловш да-кх вай. وذلك, из ялсмале дахар-м, هو الفلاح المبين, белггала долаш дола даькъала хилар да из. Дала цу ялсмале чу вӀашагӀтохалда вай. Иштта укх мо тахан мо вай хьадеш долча дикача бахьанех бахьанаш деш, Дала дуккха Ӏамал совъяьккха, ялсмале чу саца моттиг йойла вай. قال تعالى, Дала йоах: أصحاب الجنة, ялсмале гӀоргбола нах. هم الفائزون, Дала даькъала баьраш уж ба, йоах. Даькъала хиннараш уж ба. ТӀаккха Дала цу даькъала хинначарех вай долда. وأعلى الناس, наха юкъе, منزلة, ворхӀ моттиг, цу ялсмала чухь йолаш йола моттиг, في الجنة, ялсмала чухь эггара лакхагӀа йола моттиг хьаний хургья? الأنبياء, пайхамараш хургба, والمرسلون, элчарчий хургба, عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал хилда царна. Лакхера моттиг царга кхоачаргья. وأولهم, эггара цар хьалхагӀа вар, سيدنا, вай аьла хинна вола, ونبينا, вай пайхамар хинна вола Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. فإنه, из Мухьаммад, вай пайхамар, في أعلى درجات الجنة, ялсмала эггара лакхагӀа дола даржа пайхамара кхоачаргда. قال عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: سلوا الله لي الوسيلة, сона Даьлагара василат дехалаш, аьннад пайхамаро. Василат яхар фуд? قالوا, цар аьлар: يا رسول الله، وما الوسيلة, фу яхилга да из василат? Ӏа хьайна деха яхаш дола василат фу яхилга да из? قال, элчано аьлар: أعلى درجة في الجنة, ялсмала чухь эггара лакхагӀа дола дарж да из, لا ينالها إلا رجل واحد, цхьа къонах мара цу дарже кхоачаргвоацаш. Цхьа къонах мара цу дарже кхоачаргвоацаш. ТӀаккха пайхамаро фу йоах, хьажалаш: أرجو, аз дог доах, أن أكون أنا هو, се из хилар дог дах аз, аьлар цо. Дог дох аз, аьнна, цу хӀаманца жоп далар цо. وصحبة النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иззал хоза пайхамарага моттиг кхаьчача, цу пайхамара новкъост волаш уллув хилар, из деце хоза дакъа. Дала из кхоачашдолда вайга массанега а. أعظم صحبة, сухьбатах, новкъост хиларах доккхагӀа дола новкъост хилар да из. ومرافقته فيها أعلى رتبة, пайхамара ялсмала чухь новкъост хилар эггара лакхагӀа дола дарж хьога кхачар да из. إليها يسعى المجتهدون. Цу эггара лакхагӀа дола даржанга лакхбувлаш хиннаб къахьегаш бола нах. ولأجلها يعمل العاملون, Ӏамал еш болчар къахьегаш Ӏамал хьа а яьй, сенна яьй цар Ӏамал? Яьй цу лакхагӀа долаш дола даржанга пайхамарца царна гулбалийтар духьа шоаш. ТӀаккха мишта кхоачаргда вай цу даржанга? Мишта кхачаде цига? Вай безам бар леладеш кхачаде цига? Е малагӀа наькъа тӀа кхачадеза вай цига? إن من أهم أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, эггара лерхӀамагӀа долаш долча бахьанех бахьан пайхамара новкъост хила. ومجالسته في الجنة, цунца ялсмален чухь цун юххе Ӏохара эггара лерхӀаме дола бахьанех бахьан малагӀа да, мишта кхоачаргва хьо цох? تعزيز محبته صلى الله عليه وسلم في القلب, хьай дега чухь из пайхамар везар Ӏа чӀоагӀдер да хьона. Из дега чухь, хьа дега чухь из пайхамар везар Ӏа чӀоагӀде дӀаоттадер да хьона. Иштта Анасу Малик воӀо дувцаш да-кх, цхьа къонах ва а вена, хаьттар, аьнна доагӀа, маьждиге хьехам латтача метте: متى الساعة يا رسول الله, аьнна. Асхьабаш Ӏоха аьлар цунга, вай из хьадис хьоахадаьд дукхаза. ШозлагӀа аьлча Ӏоха аьлар, кхозлагӀа аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла элчанна: ما أعددت لها, Ӏа цу къематден кийчдаьр фуд, аьлар цунга, йоах. Къематди масса доагӀаргда ма яхий Ӏа, цу къематден Ӏа кийчдаьр фуд, аьнна. ТӀаккха цу саго аьлар: Аз цунна кийчдаьр фуд? حبك, хьо, пайхамар, везар кийчдаьд, وحب الله, Даьла везар кийчдаьд аз, аьлар цо. Хьал хьо, пайхамар, везар кийчдаьд, Даьла везар кийчдаьд аьлча: أنت مع من أحببت, хьайна дукха безачарца цхьана хургва хьо, аьлар цунга, йоах, пайхамаро. Хьал хьайна дукха безачарца цхьана хургва хьо, аьнна. Хьал из пайхамар дукха везаро пайхамарца дергдолаш да вай къематдийнахьа. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Анасо йоах, Даьла раьза хилва цунна: فما فرحنا بشيء بعد الإسلام فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم. Ислам оаха хьаийцача денз, тхо бусалба хилача денз, цу дийнахьа миссел дешаца гӀаддаха дац тхо, цу дешаца миссел. Из малагӀа дар? إنك, хьо, аьлар пайхамаро, مع من أحببت, хьайна дукха безачарца цхьана хургва хьо яхар, цу дешо иззал гӀаддигар тхо, йоах. والمحبة الصادقة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Дега чура бакъ долаш хьона пайхамар дукха везий? هي التي تدفع لطاعته, пайхамара мутӀахьа хилара хьо дӀатӀавугаш дола хӀама да хьона из. Ӏа пайхамар дукха веза яхе, пайхамаро яхар Ӏа хьадергда хьона. ولزوم أخلاقه, цу пайхамара хинна хоза гӀулакхаш дий, уж гӀулакхаш Ӏа хьаӀомадергда хьона. وتعظيم مقامه وقدره, цун боарам, цун моттиг Ӏа езъергья хьона. والعمل بما جاء به, цо хьаденача хӀаманца Ӏамал ергья хьона. فقد أتى الثوبان رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча вера Совбан. فقال: يا رسول الله, аьлар цо. والله, аз Даьлах дув буъ хьона, йоах Совбано, إنك, хьо, пайхамар, لأحب إلي من نفسي, сай дегӀал хьо дукха ма веза сона, аьлар цо. وإنك لأحب إلي من أهلي, аз Даьлах дув буъ хьона, сай цӀен нахал хьо дукха ма веза сона, аьлар цо. وأحب إلي من ولدي, сай дезалал хьо дукха ма веза сона, аьлар цо. وإني, со, аьлар цо, لأكون في البيت, се цӀагӀа волча хана, فأذكرك, хьо дагавох сона, аьлар цо. Хьо, пайхамар, дагавох сона. فما أصبر حتى آتيك, хьо волча хьаваллалца сабар делац сона, сиха хьо волча хьавоагӀа со, хьох бӀаргтоха. فأنظر إليك, хьона бӀарахьажа. فإذا ذكرت موتي وموتك, тӀаккха цӀаьхха цхьа хӀама дагадох сона. Сай вала везалга, валар дагадох сона, хьо валар дагадох сона, аьлар цо пайхамарга. عرفت أنك إذا دخلت الجنة, хьо ялсмале чувахача, сона хов, аьлар цо, رفعت مع النبيين, пайхамараш болча хьо лакхвоаккхаргва ялсмален чу. Эггара хозагӀа йола моттиге хьо дӀавугаргва. وإني إذا دخلت الجنة, ялсмале се чувахача, Дала сайна из ялсмале елча, خشيت, кхер со, أن لا أراك, хьо сайна бӀарга ца гор кхер со, аьлар цо. ХӀана, са даржи, хьа даржи баш-баш хургда, хьо сайна бӀарга ца гор кхер со, аьлар цо. فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро хӀама аьлацар цунга. Цо аьннача деша духьал хӀама аьлацар. حتى نزل جبريل عليه السلام بهذه الآية, ер аят дӀахьежа Жабраил малейк доссалца. Десса аят малагӀа да? ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, والرسول, элчанна мутӀахьа хинна саг, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, مع الذين, цу нахаца хургба уж, أنعم الله عليهم, Дала шоашта тӀа ниӀмат деннача нахаца хургба уж. Уж малагӀаш бар Дала ниӀмат деннараш? من النبيين, пайхамарашца хургба уж. والصديقين, бакълийначарца хургба уж. والشهداء, гӀазота байначарца хургба уж. والصالحين, цӀена Ӏамал яьчарца хургба уж. وحسن أولئك رفيقا, уж новкъостий дика новкъостий ба хьона, йоах, аьнна, Дала Къуръан тӀа из аят доссадар цу сага жоп долаш. Хьал иштта хоза болх ба тахан вайна пайхамар дукха везар. Пайхамара мовлад деча вай вӀашагӀкхийтача, вай пайхамара куцаш хьоахаде деза. Вай пайхамара сират дувца деза. Дунен къамаьлага дувлаш яц вай. Из пайхамар вай дукха веза яхе, хӀанз вай хьадеча къамаьло вайна хьакхетадер фуд, вай цу пайхамара гӀулакхашта тӀакхувл цо. Цу дукха везаро, пайхамар дукха везаро, пайхамара гӀулакхашта тӀакхувл вай. Цудухьа вӀаший юкъе долаш дола хьагӀ яле хьагӀ дӀайоаккхаш, моастагӀал дӀадоаккхаш, оалаш дола дош кӀаьда-мерза ала гӀерташ, уж берригаш хьай бусалба вежарий болга ховш, вӀаший дукха безар нах болча метте Даьла къахетам болга ховш, ийгӀа нах болча Даьла къахетам Ӏо ца белхалга ховш а долаш, иштта вай вӀашагӀкхийтача мажлисех пайдаш эца деза вай. ЦӀаькха а дар вай лоацца: ومن أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, хьо ялсмале вахача, Дала дугалда вай ялсмале. Цу ялсмале вай дахача, пайхамара новкъостий вай деш дола бахьанех бахьана да цӀаькха а. МалагӀа да из? تحقيق أركان الإسلام, бусалба дина хьаяьхка йолаш йола маьженаш, пхи рукн Ӏа хьабакъъяр да. فقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله, аьлар цо, شهدت, аз тешал даьд, йоах цхьан къонахчо тӀавена пайхамара, أن لا إله إلا الله, хӀанз Ӏумаро хьавоалаваьчо санна хьа а вена, шахӀадат доаладир цо, Даьла цаӀ вар тешал ду аз, йоах цо. وأنك رسول الله, хьо Даьла элча хилар тешал ду аз. وصليت الخمس, пхи ламаз даьд аз, дергда аз. وأديت الزكاة, закат дӀалургда аз, مالي, сай рузкъан. وصمت شهر رمضان, мархий бетта марха кхоабаш, из болх бу аз, йоах цо. فقال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من مات على هذا, цу хӀаман тӀа венна саг, كان مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة. Аьнна, аьлар пайхамаро, из саг пайхамарашца хургва из, сиддикъинашца хургва из, гӀазота байна нахаца хургва из къематдийнахьа. هكذا аьнна, ший ши пӀелг хьалхьекхаш цо иштта пӀелгаш цхьан юхе долаш мо, царца цхьана хургва из, аьнна. Амма бакъда цхьа хӀама доаладир цо. ما لم يعق والديه, даьца-наьнаца къиза мел воацача хана. Из дош Ӏотехар цо. فمن أدى ما أوجبه الله تعالى عليه وكان برا بوالديه, Дала шийна важиб даь хӀама дӀаденна саг, ший даьца-наьнаца дика хинна саг, نال مرافقة النبي في الجنة, ялсмален чухь пайхамара новкъост хургва из, из дакъа кхоачаргда цунга. Иштта парз ламаз лорадар вай, суннат Ӏамалгахь вай совдовлар, уж дика хӀамаш вай хьадерца, пайхамара новкъостий хургда вай ялсмале чухь, صلى الله عليه وسلم. Дала цун новкъостий долда вай. Дала ер мовлат бутт лаьрхӀарех долда вай. Цу пайхамар веза а везаш, из пайхамар веза а везаш, цун лерхӀам баьчарех долда вай. Дала укх чухь мел долаш дола сагӀа, мовлат, дика хӀама Дала къоабалдаь дӀаэцалда вай. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أما بعد، إخوة الإيمان، إن كلامنا اليوم، тахан вай бергбола хьехам, عن سيدنا, вай аьла хинна волча, وقرة أعيننا, вай бӀаргий лир хинна долча, نبينا, вай пайхамар хинна волча, محمد عليه الصلاة والسلام, Мухьаммад пайхамарах тахан хьехам бергба вай, къамаьл дергда вай. Иштта пайхамар ва-кх из, Дала Къуръан тӀа: «وما أرسلناك», оаха вахийта ма вац хьо дунен чу, «إلا رحمة للعالمين», деррига Ӏаламан къахетам бахьаш мара дунен чу вайта вац хьо яхаш, Дала шийца кхаъ баьха пайхамар ва из. محمد, Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, تحن إليه القلوب, наьха дегаш пайхамарга чам болаш, наьха дегаш цунца эр безам болаш, наха дукха везаш вола Мухьаммад ва из. محمد تقر به العيون, наьха бӀаргий лир долаш, наьха бӀаргаш цун чам болаш хинна, иштта пайхамар ва из. محمد صلى الله عليه وسلم دموع العاشقين تسيل لذكره. Из пайхамар хьоахавича, из дукха безаш волча наьха бӀаргех кхий Ӏодоаллаш вола Мухьаммад ва из. كيف لا تشتاق إلى من بكى. Вай безам мишта хургбацар цунца, иштта пайхамар ва из. الجمل عند رؤيته. Из пайхамар бӀаргавайнача хана инкал йийлхар йоах. Инкал йийлха-йийлха, бӀаргех хий Ӏодоладенна, وشكا إليه, цу пайхамарга ший бала кодабир цо йоах. ثقل أحماله, ше лелавеш волча дас шийна тӀабехкаш бола мухьаш беза хилар, ший низ ца хилар, ший кӀалийса хилар, ший бала пайхамарга кодабаьб инкало. Иштта пайхамар ва-кх из. كيف لا تشتاق إلى من جن الجذع اليابس لفراقه. Иштта шийга йокъаенна йолаш йола дахчан гударг, пайхамара хьехам беш латташ хьатӀаволаш цхьа гударг хиннай, пайхамара хьехам бе манбар яьчул тӀехьагӀа, цу манбара дӀадоалаяьнна пайхамар дӀаволавелча, صلى الله عليه وسلم, цу гударгага узам баьлар, йийлхар из йоах. أن الجذع أنين الصبي, бер делхаш санна узамаш дир цо, حين مسح عليه صلى الله عليه وسلم, пайхамаро юха тӀа а вийрза, бера кулг хьокхаш санна кулг хьакхар цун. Беро кулг хьакхача, тӀаккха сецар из йоах. فيا معشر المسلمين, хӀай бусалба наьха тоаба, تحن إلى رسول الله, пайхамарага елхаш я-кх: «الخشبة تحن إلى رسول الله شوقا إلى لقائه». Цу пайхамарах къастарга сатессаш, из къастар дагадоаллаш, из пайхамар кхычахьа дӀаоттар дагадоаллаш, цунна чам болаш, дахчах йола гударг йилхай-кх. «وأنتم أحق», адам тӀехьа хьакъ да-кх, вай тӀехьа хьакъ да-кх, «أن تشتاقوا إليه صلى الله عليه وسلم». Цу пайхамарага хьашт хилара, цунга безам хилара, цунга чам хилара вай тӀехьа хьашт да-кх, дахчан йола гударг цу пайхамарага хьашт долаш, цунга чам болаш йилха хилча. «يا محبي رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар дукха везаш бола нах, «أوصافه عليه الصلاة والسلام», цу пайхамара куцаш, «تحملك على محبته», цу пайхамара куцаш хьехадеш дий вай тахан? Из пайхамар дукха веза вай яхе, цун куцаш из пайхамар везара вай тӀадуг шоана. «ومكارم أخلاقه», цун хинна долаш дола хоза гӀулакхаш из везара тӀадуг вай. «دليل», далил да, «على علو شأنه», цун болх лакха хилара, цун моттиг лакха хилара. Иштта пайхамар хиннав из «حسن المعاشرة», вахар хоза долаш, ший цӀен нахаца, лоалахошца, нахаца, «ولين الجانب», оагӀув шийна уллув волаш вола сагаца кӀаьда-мерза волаш, «وإطعام الطعام», наха даа хӀама луш, «وإفشاء السلام», салам доаржадеш, «وعيادة المريض», цамогаш волча сага зерате водаш, «وتشييع الجنازة», саг дӀаволла кодаме водаш, «وحسن الجوار», лоалахо хоза волаш, «والعفو», гешт деш волаш, моллагӀа шийна хиннача халахетара, духьал халахетар де ца гӀерташ, гешт деш волаш, «والإصلاح بين الناس», наха юкъе барт бе гӀерташ, «والجود والكرم», камаьршал, сийле шийгахь йолаш, «وكظم الغيظ», ше эгӀазгӀоргвола хӀама хилча, къург баь из эгӀазло чухьулъеш, «والعفو عن الناس», наха Даьла духьа къинтӀера воалаш, «واجتناب ما حرمه الإسلام», исламо, бусалба дино хьарам даьча хӀаман гаьна воалаш, «كالغيبة», гӀийбат ца деш, «والكذب», харцо йоацаш, «والمكر», мекарло йоацаш, «والخديعة», Ӏехавар доацаш, «والنميمة», мотт беттар доацаш, «وسوء الخلق», во гӀулакх ший дегӀаца доацаш, «والتكبر», курло, куравалар ший дегӀаца доацаш, «والحقد», хьагӀ йоацаш, «والحسد والظلم», зулам шийгахь доацаш. «وأحلم الناس محمد». Нахах эггара кӀаьда-мерза хиннар Мухьаммад пайхамар хиннав. «وأعدل الناس», наха тӀехьа нийсхо еш вар Мухьаммад хиннав, صلى الله عليه وسلم. «وأعف الناس», наха гешт деш, тӀехьа гешт деш вар محمد, Мухьаммад хиннав. «وأسخى الناس محمد», наха юкъе камаьрша вар Мухьаммад хиннав. «وأعقل الناس محمد», наха эггара тӀехьа хьаькъал долаш вар Мухьаммад хиннав. «وأشد الناس», наха эггара чӀоагӀагӀа вар «حياء», эхь хеташ хиларгахь محمد, Мухьаммад хиннав, صلى الله عليه وسلم. «كان صلى الله عليه وسلم», вай пайхамар хиннав-кх, «يعمل في بيته», ший цӀагӀа дӀаэтте болх бора цо, «كما يعمل أحدكم في بيته», моллагӀа вай цӀагӀара саго цӀагӀа болх беш санна, ший цӀагӀа хӀама хьадеш хиннав из. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: «وإنك لعلى خلق عظيم». Эггара хозагӀа дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш вола Мухьаммад ва хьо. «وكان يأكل ما حضر», моллагӀа шийна хьалхашка Ӏооттадаь хӀама дуаш вар из, йоах. «ولا يرد ما وجد», шийна корадаь хӀама, шийна хьалхашка латташ дола хӀама юха ца тохаш, хӀама дуаш вар из. МоллагӀа Ӏооттадаь хӀама дикагӀдар да ца оалаш, Ӏооттадаь волаш дола шийна, ший цӀагӀа долаш дола хӀамах кхоачам беш вар из, аьнна. «وكان مجيئه إلى الدنيا», дунен чу из вар «رحمة», къахетам бар, «رحم الله بها الخلق», из пайхамар варца Дала деррига вай халкъанах къахетам баь къахетам ба-кх из. «وهدى», адам нийсдер да из, «دل به الناس على الحق», бакъдолча хӀаман тӀа адам тӀа а нийсдеш. Иштта Дала пайхамар вайтав вайна, иштта Дала хоза къахетам баьб вайна. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: «لقد من الله على المؤمنين», Дала дика даьд шоана, иман долча наха, «إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم», цар дегӀа мегӀа волаш вола, уж санна волаш, цар мотт кхетабергба болаш вола, малейкех воацаш, жинех воацаш, адамех волаш вола пайхамар вайта. «ونشر الرحمة بين الناس», наха юкъе къахетам боаржабаьб цо. Иштта къахетам бар-кх из цо хьабена, иштта рисалат дар-кх из, «تحث على المحبة», адам вӀаший дукха дезара тӀехьа, адам сутара деш дола къахетам ба хьажа, рисалат да хьажа вена пайхамар ва из. Элчано йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم: «أولا أدلكم», шо тӀанийсде аз, «على شيء», хӀаман тӀа, «إذا فعلتموه», из хӀама оаш хьадой, «تحاببتم», шо вӀаший дукха дезаргдола хӀама дӀаала аз шуга, шо тӀанийсде аз, йоах пайхамаро. Ала аьлча, «أفشوا السلام بينكم», шоашта юкъе салам доаржадеш хилалаш, салам луш хилалаш, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала вайшта юкъе салам доаржаде, пайхамаро хьакхайкадаь дола хоза гӀулакхаш, цун куцаш хьаэца Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала пайхамар дукха везачарех долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.